IFM News Regional. Idol John, go ahead. Nakipagpaset at the Department of Health Regional Office 1 iti selebrasyon at the World Tuberculosis Day nga na ti tema para TB ay prevented, get tested para pamilya ay protected. Naangay iti sang kabasita programa iti Agoo Civic Center iti probinsya ti La Union. May paayan na ti libre a medical services dagiti nakipagpaset ti programa kas kumay ti libre a chest x-ray, konsultasyon, self and risk assessment kadagiti adaan na ti hypertension, ken diabetes pakairamanan dito iti lecture tapnon mailawlawag iti pakasaritaan at iti tuberculosis ken no kasano daytoy mapreventaran. Yung pasingked ni Regional Communicable Disease Prevention Unit Head Dr. Roel Pobis at the Regional Office ketar aramiden da aming kabailanda tapos nasapapay ket matesken maagasan dagiti adan na ti tuberculosis kasapay atap non malimitaran iti panagwaras daytoy asakit. Inlawlawag na ang masapula ti panakatest dagiti so amin ang miyembros ti pamilya no dagiti kabalayda nga naimpektaran iti kastoy asakit tapos maisigurado asa andaan na akaran. Yung pasingked na nga isugga po na nga dagiti mobile screening ket dito ang masarakan dagiti mobile laboratory. Iti agdamakit agdagopen at ti 2,890 akaso tinay-record iti Intero a Region 1 manipod January 1 hanggang gana February 28 sa dito 2025. Kadwa iti 99.5 Asin Lawag, Idol John Gistin, Tatak, OMN.